Góðir Íslendingar, velkomnir að græna borðinu. Það hefur verið hér á dagskrársamstöðurinnar vikulega síðan í lok janúar og að þessu sinni situr hérna með okkur umhverfis- og orkumálráðherra Jóhann Páll Jóhannsson. Velkomin. Takk fyrir kærlega, gaman að koma. Sjálfur heiti ég Páll Ásgeir Ásgeirsson og hinum með borðið situr Jón Kaldal. Við tilheyrum þessum litla hópi sem heldur út þessum dagskrárlið. Við höfum svolítið beðið eftir að ná tali af ráðherra og hlakka til þess að fá hans tala við hann hans málaflokk. Og ég hef verið mjög spenntur fyrir að koma og við höfum þetta búið fram ýmsa tíma en átt erfitt með að koma í við að mæta á þriðjudegi. Einmitt. En hér erum við og við höfum nægan tíma og það allt streymir. Allt streymir. Við ætluðum að byrja aðeins að tala samband hans og náttúru og þá kannski á persónulegum notum. Já, við erum að hafa náttúru og gera það fyrir að það sé bara svo ást sé kringum þetta borð. Þannig að okkur langar að byrja að spyrja bara hver er þinn eftirræti staður á Íslandi og þá kannski af hverju? Þín tengsl við Já, mín tengsl við náttúruna, íslenska náttúru. Ég myndi kannski segja að þau tengist bara fyrst og fremst ef maður verður nú alveg óbóðslega óspennandi hérna í byrjun, þá er ég úr Laugardalshverfinu og elst upp. Ert þú ekki þarna af sömu slóðum, Jón Kaldal? Laugardalsveginum. Já, og við erum með Laugarásinn þarna rétt hjá okkur og svona, þar var maður mikið að spóka sér svona sem ungu maður, eða sem krakki og en svo kannski svona helsta svona náttúru upplifun og svoleiðis nú bara frá því að maður er í sumarbústað í Laugarási í Biskupstungum eitthvað er alltaf einn svo þykir mér vænt Vestfirði og svoleiðis ég myndi kannski nefna þá sérstaklega. Þannig það En á hálendinu, hefur ykkur átt ykkur á minningar þar, fjölskylduferðir eða sjálfur? Er það ekki svona útilegubad með pappa og mömmu í Nesti og tjaldborgartjald í Grænum Hvammi Jú, við gerðum eitthvað að því. Jú. Er það ekki svona minningar þessara kynslóða? Jú, við gerðum talsett að því, Ég átti föður sem var skíðaóður, þannig að ég var í Kerlingaföllum og skíðan Langjökul og það voru svona þessar lautarferðir, bara skíðamennska öll sumur nánast. Já. Heyrðu, já, þetta var nú okkur langar að byrja að heyra bara jarðtengja aðeins áður við förum í vélarnar. Það er gula tjaldborgartjaldið. Já, akkurat. En svo til þess að undirbúa okkur fyrir þetta, þá fórum við að lesa stjórnarsáttmálann eða yfirlýsingu. Stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar. Já, stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar. Og við vonum í rauninni að leita að því hvað væri mikið talað náttúruvernd. Og fannst það satt að segja kannski ekkert mjög langur texti. Þess vegna væri kannski ágætt að byrja á að hver myndir segja væru helstu stefnumál þessar ríkisstjórnar á sviði náttúruverndar? Það fallega við stjórnarsáttmála er náttúrulega hvað hann er stuttur. Var komið í tísku að birta 60-70 blaðsíðna stjórnarsáttmála. Ég er hlynntur því að hann sé stuttur. Já, það er nefnilega, já. En það er auðvitað vikið að vernd ósnortinna víðerna, það er vikið að verndun hafsvæða og metnaði fullum aðgerðum í loftslagsmálum. Svo tala sérstaklega að styðja við líffræðilega fjölbreytni og sér hvað fleira. Þá er leiðin greið yfir í vegna þess að sumt af þessu sem er nefnt í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar hefur þegar verið hrint í framkvæmd sem stendur eru fraseringar að ferli leyfisveitinga verði einfaldað, tímafrestir, lögbundnir og verkefni í nýtingarflokki rammaáætlunar láti njóta forgangs í stjórnsýslu orkumála. Og er líka það sem þú myndist á að það verið stutt við líffræðilega fjölbreytni ráðist í aðgerð til að vernda hafsvæði og ósnortin víðerni. Eitt af því sem hefur verið hrint í framkvæmd eru breytingar á rammaáætlun eða svona þar sem að 2 virkjunarkostir sérstaklega Kjalölduveita er það ekki
og Skrokkalda, svo dæmis tekið. Skrokkalda var sett í nýtingu, en með þessum tiltektum þá er þetta haldaði fram að rándið hafi gripið framfyrir eða gripið inn í svona niðurstöður faghópa rammaáætlunar. Er það ekki svo? Skrokkalda verkefnisstjórn rammaáætlunar lagði til að Skrokkalda færi í nýtingaflokk og við samþykktum, Alþingi samþykkti að setja hana í nýtingaflokk. En þarna var sérstaklega talað Kjalöldu veitu og Héraðsvötn. Nei, þú nefndir Skrokkaldu, en það er alveg rétt að Kjalöldu veita og Héraðsvötnin, þau eru ennþá í biðflokki. Það hefur ekki verið gerð breyting þar á. En voru það ekki tillögur fyrir faghópa að þessir kostir yrðu í verndarflokki? Jú, verkefnisstjórn rammaáætlunar lagði til að þetta færi í verndarflokk og þetta eru svona vandræðakostir sem hafa svolítið danglað á milli Alþingis og verkefnisstjórnar rammaáætlunar að því leytinu til að hvernig eru þið vandræðakostir? Ég bara segja þeir hafa danglað þarna á milli. Þetta er ekki fyrsta skipti sem Alþingi kemst að annarri niðurstöðu heldur en verkefnisstjórn rammaáætlunar. Er það rétt munað hjá mér að þegar að síðasta ríkisstjórn fór höndum þessa rammaáætlun og nánar tiltekið þessa 2 virkjunarkosti, þá hefur lagst gegn því? Já, ég taldi ekki standa rök til þess að halda þeim áfram í biðflokki þá hafði verkefnisstjórn rammaáætlunar lagt til að þeir færu í verndarflokk. Ég gagnrýndi það. Síðan, 2 árum síðar, þá fellur þetta eins og þið þekkið að falla dómar í héraðsdómi og Hæstarétti sem gera það í rauninni að verkum að nú liggur bara fyrir alla friðlýsingar sem hefur verið farið í á grundvelli flokkunar í verndarflokk rammaáætlunar eru dauður bókstafur. Þannig að það hefur þurft að endurtaka þetta allt saman og meðan við erum að laga rammaáætlunarlögin að þessu leyti, þá taldi ég ekki ástæðu til að fjölga sérstaklega svæðum í verndarflokki. Það þarf að skýra réttaráhrifin fyrst. En er ekki rétt mun að þetta voru 2 umferðir í rammaáætlunina sem þessir 2 kostir voru í bæðiskiptin settir í verndarflokku og þú studdir bara með okkur kraftmiklum hætti. Já, ég flutti ræðu þar sem ég studdi það, en það var eins og ég segi áður en þessi dómur var kveðinn upp og það sem við erum að gera núna áður en við erum að fara að raða fleiri svæðum í verndarflokk er að við erum að styrkja réttaráhrifin af því að svæði fari í verndarflokk rammaáætlunar. Við erum að skerpa á samspilinu milli rammaáætlunarlaga og náttúruverndarlaga vegna þess að þegar það hafa farið fram svona víðtækar rannsóknir á náttúruverðmætum það var nú hálf svona fátaklegt að það endi bara með friðlýsingu gegn orkuvinnslu en engu öðru. Við viljum frekar fara þá í víðtækari verndun og virka verndun í samráði þá líka við íbúa og sveitarfélög og svo framvegis út frá friðlýsingarflokkum náttúruverndarlaga. En getur skýrt fyrir okkur af hverju meðan þessi skýring fer fram fræðilega, af hverju þessum kostum er betur geymdir í bið heldur en vernd? Já, því biðflokkur er hlutlaus flokkur og raunar ekki hlutlaus að því leitinu til að náttúrulega bara banna að virkja það sem er í biðflokki. Og ég held að það veri mjög óheppilegt ef Alþingi færi að ákveða að setja eitthvað í verndarflokk meðan það leikur ekki skýrt fyrir hver réttaráhrifin eiga að vera af því. Og ég til að það væri ekki ákjósanlegt að fara í svoleiðis vegferð áður en við gerum þessa breytingar á lögum sem liggja núna fyrir Alþingi. Þannig að hvað með þá með virkjunarkostir sem þegar eru í verndarflokki, hefði þá þurft að færa þá til upp í biðflokk líka eða? Nei, það sem við þurfum að gera núna með þá er að við þurfum að samþykkja það í rauninni aftur með hnitsetningu, með réttum hætti og friðlýsa þá samkvæmt lögum með lögformlega réttum og bindandi hætti, annars er þetta bara dauður bókstaf. Þannig að þetta var bara byggt á lögfræðilegri greiningu frekar en eitthvað hugmyndafræðilegri. Þetta er líka Þetta er minnisblað inn í ráðuneytinu þetta, byrjum forvitin hvernig þetta gerist? Já, þetta náttúrulega bara liggur fyrir og þið þekkið þessa dóma væntanlega. Þetta var mikið áfallu þetta fyrir kannski fyrir stjórnvöld að öll þessi að þetta mikla friðlýsingar átak sem var farið í fyrir nokkrum árum á grundvelli rammaáætlunar hefði ekki skilað tilætluðum árangri að friðlýsingin væri ekki lögformlega bindandi, hefði ekki verið gerð með lögformlega réttum hætti.
En svo þetta margt fleira í þessu. Við erum líka að vinna orkuöflunar stefnu sem við viljum að tekið sér mið af við flokkun virkjunar kosta. Þannig það eru ýmsar aðrar breytingar líka í gangi sem ég tel rétt að tekið sér mið af þegar við höldum áfram að raða kostum. Það einhver stefnubreyting sem mun hafa áhrif á störf faghópa rammaáætlunar? Já, það hefur kannski meira áhrif á störf verkefnisstjórnar. Vegna þess að þá erum við, þetta snýst á forgangsröðun virkjunar kosta. Hver helsta breytingin? Getur útskýrt aðeins betur? Hvernig breytt orkuöflunarstefna? Hvaða áhrif mun hún hafa á? Já, hún getur til dæmis haft þau áhrif að það verður tekið meira mið af því að það sé virkjað utan eldvirkra svæða, að við séum ekki að setja öll eggin í sömu körfuna, og hún mun líka bara skapa meiri festu. Við sjáum til dæmis bara í núna síðasta rammaáætlunarpakkanum sem kemur fyrir Alþingi og byggir á vinnu í tíð síðustu ríkisstjórnar, þá í rauninni bara tekin bara ákvörðun út frá orkuöryggi á Vestfjörðum að allir virkjunarkosti þar eigi að fara í nýtingarflokk óháð í rauninni verndargildi, og út frá því er svo dregin svo ályktun á eitthvað annað eigi að fara í verndarflokk í staðinn. Þannig að þetta er svona svolítið ad hoc stjórnsýsla einhvern veginn sem við viljum að þetta sé í fastari skorðum og taki þá mið af stefnu sem verður þá samþykkt af Alþingi orkuöflun. Og þá von á frumvarpi eða frá þínu ráðuneyti sem við erum búin að gera breytingar á rammaáætlunarlögunum. Við gerðum breytingu sérstaklega á markmiðsákvæði rammaáætlunarlaga þar sem við setjum inn líffræðilega fjölbreytni sem svona grundvallarsjónarmið við mat á virkjunarkostum, og þar sem við setjum líka þetta sjónarmið um að horft sé til stefnu stjórnvalda öflun raforku. Það er stundu talað að ráðuneytið og þessi verkefnisstjórn verði undir miklum þrýstingi frá hagsmunaaðilum, bæði orkuöflunarfyrirtækjum og sveitarstjórnarmönnum heim í héraði sem að horfa kannski stundum öðruvísi. Þekkirðu nú orðið þennan þrýsting? Ég held að sé bara þrýstingur allstaðar frá. Þetta er náttúrulega samráðsferli, þetta er samtalsferli þar sem koma fram sjónarmið frá virkjunaraðilum, frá sveitarfélögum, frá náttúruverndarsamtökum, frá útivistarsamtökum. Þannig það er bara svolítið eðli þessa ferlis. Og við eigum semst ekki að missa trúna á rammaáætlun sem stjórntæki á þessu sviði, þó að það hefði gengið svona illa að svona, hvað ég að segja, hrinda inn í framkvæmd. Það hefur, og það er bæði hægt að segja það út frá verndarhliðinni en líka út frá nýtingarhliðinni. Við sjáum til dæmis að í rauninni hafa aðeins örfáir af kostum sem hafa verið settir í nýtingarflokk raunverulega komið til framkvæmda. En nei, ég tel mikilvægt að viðhalda rammaáætlun, og ég held að það sé sérstaklega mikilvægt núna þegar við erum með vindorkukosti til umfjöllunar og svoleiðis. Ég held að væri algjört glapræði að kasta rammaáætlun. Einn svona kannski spurning áður við vindum okkur í vindorkuna. Telur þú vera orkuskort á Íslandi? Er húsnæðisskortur á Íslandi? Er orkuskortur á Íslandi? Þetta er ekkit flókin spurning, sko. Telur þessi orkuskortur? Nei, það er ekki orku... Þetta er náttúrulega... Hvernig ætlar að skilgreina skort? Erum við að hugsa ég fór að heyra þína skilgreiningu. Ég er að hugsa jafnvægi milli framboðs og eftirspurnar. Ef við ætlum að horfa á það svoleiðis út frá þröngum sjónarmiðum, þá er ekki orkuskortur núna á Íslandi, nei. Telur það að veri orkuskortur undanfarin ár? Ég hef sjálfur... Ég spyr Páll Vagnar að það er umræða sem hefur verið rosalega rík. En svo umræða hefur ekki komið frá mér. Nei, ég áttum á því. Þessum er ég forvitin. Ég hef frekar viljað frema þetta út frá bara vilja stjórnvalda og atvinnustefnu stjórnvalda. Þetta er ákvörðun miklu frekar heldur en að það sé einhver ytri nauðsyn sem kalli á meiri orku. Auðvitað getum við bara ákveðið að það er auðvitað alveg hægt að ákveða bara að það eigi ekki að afla orku fyrir fleiri stórnótendur á Íslandi yfir höfuð, eða við eigum að stefna að því að loka álverum. Það var alveg hægt að taka þá pólitísku afstöðu. Hver væri þín afstæði því? Ég er ekki þar. Nú stundum talað
að þessi sú stefna sem Íslendingar hafa aðhyrst fram að þessu, það að segja að virkja jafnvel fyrir einn notanda, eins og við gerðum austur á fjörðum þegar Kárahnjúkar voru byggðir, að þetta sé í rauninni sko svona gamaldags atvinnustefna, þetta sé svona frumframleiðsla, hráefnavinnsla sem að síðan skilar samfélaginu þegar til lengst tíma litið ekki mjög miklu. Finnst þér þá ástæða til þess að viðhalda telur þörf á að breyta þessari stefnu eða? Já, ég held að stóriðju stefnan á sínum tíma hafi skilað mjög miklum ávinningi fyrir Ísland. Það einhver leyti stóriðju stefnunni að þakka að við byggjum upp þetta sterka raforkukerfi. Það eru þessir langtíma samningar við stóriðjuna sem fjármagna í rauninni allt heila klappið og gera það að verkum að við hringtengjum svo landið og búum núna við einhvern mesta raforku kaupmátt sem bara þekkist í heiminum. En þessi gamaldags stóriðjustefna hér þetta sögunni til sko. Við viljum núna þetta svona fjölbreyttari flóru stórnotenda og við viljum líka fá meiri verðmæti, fá meira fyrir hverja orkueiningu sem við framleiðum og líka mikilvægt að sko fjölnýta auðlinda straumana og fanga kolefnið og hámarka í rauninni eins og ég segi verðmætið sem kemur frá hverju orkueiningu. Þannig að svarið nei, við viljum ekki reka samskonar stóriðju stefnu og var áður rekin. Þú nefndir ykkur að kalla eftir lokun álvera. Síðasta sem ég heyrt, sko, mögulega lokun stóriðju verkefnis var frá forstjóra Elkem sem talaði sjálfur eða svo sem gegnir þeirri stöðu að mögulega þyrfti Elkem að loka eftir 3 ár þegar þeirra samningar rann út. Og það var ekki vegna þess að neitt annar vilji loka Elkem heldur en vegna þess að þau teljast... Ég að koma að spurningunni. Nú það bara, spurningin þar að hún greinilega, forstjórinn þar, að óttast það að það sé einhverjir sem vilja borga meira fyrir orkuna heldur en Elkem að gera. Við höfum séð fleiri orkusölu samningar renn út á næstu árum. Straumsvík og fleiri. Hvernig bara áhugi ykkar og stefnumótun og hugsun í því að láta kannski þennan það ráða hversu mikið fast fyrir orkuna frekar en að reyna að framleiða upp í eftirspurn. Hvernig hugnast það til dæmis að Elkem loki á Grundartanga og einhver önnur starfsemi sem þessi forstjóri óttast að sé keppanutur orkuna. Hvernig hugnast svo framtíðarsýn? Og hvaða starfsemi gæti verið? Já, sko það eru þetta gagnaverin alltaf sem eru tilbúin að greiða mest fyrir orkuna, en þau eru ekki tilbúin að gera langtíma samninga. Þau geta bara pakka saman og flutt úr landi hvenær sem sko, þannig að ég held að það sé bara mikilvægt að hafa fjölbreytni í þessu. Hún Elkem og Landsvirkjun í bara mjög stífum samningaviðræðum, veit ég, og ég held að það veri ekki viðeigandi að ég sem orkumálaráðherra væri með miklar yfirlýsingar það hvað ég tel æskilegt í þeim efnum. Tökum Elkem til því. Nú erum við að hugsa þessa samninga, löngu samninga við stóriðjuna. Og líklega nú samningur við fjarð og alkohól, sko. Alkohól. Þetta var ekki freudian slip. Ég með vatn í glasinu, ekki vodka. Að Alcoa Fjarðaál, það gerði 40 ára og líklega hann mun að kosta þjóðuna meira heldur en ef Æsafið lenda fullu þunga á henni. Hann er svo vondur og þetta fyrirtæki getur tæplega 20 ári ennþá fara að greiða tekjuskatt hér. Hvernig hugnast þér svona langir samningar að þú nefndir lengd samninga? Hvað finnst þér vera eðlileg lengd samninga? Það tíðkast ekki lengur svona langir samningar. Norðurála Landsvirkjun voru að semja daginn, ég man ekki að það geti 10-12 ára eða eitthvað svoleiðis sko. Þegar þú segir að gagnaverin vilji ekki langtíma samninga, hvað eru þau til í að gera styttri samninga? Já, ég held að það tíðkist frekar að gagnaverin geri 5-6 ára samninga í mestarlagi. Þannig þeir komið svolítið nálagt því sem eru í 10 ára samningarnir, gagnaverin. Já. Finnst þér bara, tökum Elkem út í ofninn, finnst þér þessi hugmynd að selja orkuna fyrir hærra verð, láta markaðinn ráða meiru í þessari stóriðjuframleiðslu, sölu til stóriðju
stór kaupenda, kannski rétt orðið. Finnst þér sú hugmynd vera áhugaverð? Hefur það verið skoðað af meiri alvöru? Gert einhver greining á því hversu miklar tekjur til viðbótar, hversu áhættan væri? Það var náttúrulega bara algjör stefnubreyting eftir hrun. Það var farið að gera kröfu miklu hærra verð fyrir orkuna og það hefur auðvitað skilað sér í því að Landsvirkjun núna búin að vera að greiða umtalsverðan arð til ríkisins á hverju ári. Það var enda ekki fyrir 12 árum eftir hrun sem þær arðgreiðslur hófust 2020. Já, það var bara verið að greiða niður ennþá fyrir framkvæmdir og svoleið sko. En ég held að sé bara, þetta alltaf ákveðin svona jafnvægislist sko. Við viljum að Ísland sé samkeppnishæft fyrir spennandi starfsemi en ég held að við viljum líka bara ákveðna fjölbreytni þegar kemur að stórnotkun. Ég held að sé jákvætt að sjá til dæmis landeldið koma inn, gagnaver í bland við málmbræðslu. Það getur bara að spila ágætlega saman. Nú vindorkan komin á borðið, ef svo má orðið komast. Það hefur verið talað 43 kosti sem hvernig sérðu þetta fyrir þér að þetta gerist? Hvernig eigum við að ná valdi á þessum vaxtarbroddi þannig að íslenskri náttúru stafi ekki hætta? Já, 43 kostir náttúrulega bara klikkun. Við tölum bara vindorkuna svona fyrst á almennu nótum sko. Vindorkan hefur sitt hvað með sér, sko, ef hlutirnir eru gerðir vel þá getur þetta verið svona afturkræfari framkvæmdir heldur en til dæmis vatnsaflsvirkjanir ef allt gert rétt og vel. En sjónrænu áhrifin eru gríðarleg og það þetta rask sem fylgir vegagerð og oft efnistöku sem tengist þessu og fyrir landið svo Ísland sko, sem við erum með 40% af öllum ósnortnum víðernum Evrópu, þá væri það algjört feigðarflan að fara að raða niður vindorku út um kvipin og kvapin. Eina vitið er að gera þetta, fara hægt í sakirnar og gera þetta á svona afmörkuðum svæðum. Og ef við bara förum aðeins yfir svona núna á síðustu 6 árum hafa verið lögð fram 3 vindorkufrumvarp. Við erum með vindorkufrumvarp frá Guðmundi Inga Guðbrandsyni árið 2020. Við erum með vindorkufrumvarp frá forvera mínum í embætti Guðlaugi Þórðarsyni og svo erum við með núna frumvarp frá mér sem er til umfjöllunar á Alþingi. Það sem í rauninni hefur gerst með nýrri ríkisstjórn með núverandi ríkisstjórn er að það hefur orðið algjör stefnubreyting varðandi vindorkuna. Frumvarp Guðmundar Inga og Guðlaugs Þórs gengu í rauninni út frá því að í ýmsum tilvikum yrði vindorkan tekin út fyrir rammaáætlun og ýmist yrði bara gefið í rauninni frítt spil á vindorkunýtingu á stórum svæðum á landinu þó auðvitað þannig að kostirnir færi gegnum almennt leyfisferli og sveitarfélög gefu leyfi og svo framvegis. Þannig var aðferðafræðin í frumvarpi Guðmundar Inga. Í frumvarpi Guðlaugs Þórs var gert ráð fyrir svona sérstakri flýti meðferð að ráðherra gæti í rauninni handvalið og farið í sérstaka flýti meðferð vindorku kosta í þágu kolefnis hlutleysis, kannski rafeldsneytisframleiðsla eða eitthvað svoleiðis sko, orkuskipti og svo framvegis. Raforkuframleiðsla kallar náttúrulega á gríðarlega mikla orkuöflun sko. En það sem frumvarpið okkar felur í sér er að við erum bara að fella vindorkuna mjög kirfilega undir rammaáætlun án þess að kippa neinum svona ferlum úr sambandi og í ofanálag að rauðmerkja ákveðin svæði á landinu, banna vindorkunýtingu á friðlýstum svæðum, á Ramsar-svæðum og UNESCO-svæðum. Þannig þetta og niðurstaðan í rauninni strangasta vindorkulöggjöf Evrópu og þótt víðar væri leitað sko. Það það sem felst í frumvarpinu okkar. Og þegar þú talar rauðmerkja svæði, ekki smátt að koma í ljós eftir því sem að menn eru að sjá betur hvernig sumir þessara kosta í laginu, að þá verður stöðugt fleirum ljóst að þetta ekki kannski mjög heppilegt, bæði þegar menn áttar sig á stærð mannvirkjana, áhrifa á náttúruna og svo heyrist mér í þessari núverandi umræðu sveitarstjórnarkosningarnar að það sé víðast hvar
út á landi eða í einstökum sveitarfélögum sem að hafa verið í þessari skotlínu að það sé víðtæk andstaða við þetta. Já, og þetta reynsla Norðmanna til dæmis hefur verið svo að þetta bara getur klofið sveitafélög í herða niður og sveitarstjórnarmál fara bara að snúast vindorku og ekkert annað, sko. Og við sjáum, vissulega, andstöðu gegn, mörgum vindorku kostum og einmitt þess vegna með hliðsjón af þessu þá líka með þessu frumvarpi okkar verið að hámarka í raun áhrifavald sveitarfélaga þegar kemur að vindorkunni og þá erum við ekki bara að tala neitunarvald þess sveitarfélags sem hýsir viðkomandi kost heldur verður líka horft sérstaklega til afstöðu nærliggjandi sveitarfélaga og þar sem sjónrænna áhrifa gætir og svo framvegis. Þannig að við erum að hámarka þetta og ekki að bara leggja þetta allt í hendurnar á sveitarfélagum því ég held að það sé ekki það sem þau gera sig endilega sko. Í þessu tengt að þú nefnir að þetta kljúfi samfélög, sveitarfélög og svona með átakamál. Hver skoðun þín á þessari stöðu náttúruverndarsamtaka hér á Íslandi sem hafa reynilega ekki sama rétt og sambærileg samtök í öðrum löndum með að bera málum til dómstóla og mjög einkennilegt hvernig myndi þú vilja sjá þá breytingu á löggjöfinni sem umhverfisráðherra og þá beita þeir reynilega fyrir að löggjöfinni breytt með þeim hætti? Já, þetta eitt af því sem við höfum verið að skoða bara í samhengi við skýrslu sem við skiljum reglulega inn til skrifstofu Árósa-samningsins sko. Þá höfum við verið að fara sérstaklega yfir þetta og ég útiloka ekkert að við mælum fyrir einhverjum breytingum í þessa átt. Hvað skoðun þín á því? Finnst þér þetta vera viðunandi staða fyrir náttúruverndarsamtök? Og í þessu bara almennings að takast á við svona að berjast á móti verkefnum sem hreinlega kljúfa samfélög og sveitir. Já, ég held að sé mjög mikilvægt að löggjöfin okkar sé í samræmi við þessar alþjóðlegu skuldbindingar sem við höfum undirgengist. En ég held að skipti líka máli, ég held að sé líka vont fyrir alla að það séu rosalega mörg kæru móment í ferlinu. Því ég held að bara upp á allan fyrirsjáleika og svona, það betra að aðilar sem ýmist hafa hagsmuni eða láta sig bara varða einhverja framkvæmdir viti svona nokkurn veginn hvenær úrslita orustan sko. Já, það akkurat ástæða fyrir því ég spyr þig. Aðilarnir sem mér heyrist þú vilja að viti það eru ekki almenningur að náttúruverndarsamtök. Mér heyrist þú vilja að þeir sem viti það og einfaldi þú á að greiða og götur þess að vilja virkja og minnka aðkomu almennings. Það rangur skilningur um það? Ég hef líka séð einhver hugmyndir að stytta umsagnarfrest almennings sem jafnvel bara eldursborðið á kvöldina að lesa einhverja skýrslur og reyna að átta sig á. Hvað skýrðu þetta þess fyrir okkur? Hvað þegar meina fyrirsjáleiki hverra? Já, þú ert að vísa kannski til umsagnartíma í rammaáætlun. Þar styttum við aðeins seinni, af því það eru 2 svona samráðsferli þá styttum við aðeins seinna umsagnarferlið nokkra vikur. En það kannski breytir ekki miklu hvorki fyrir stjórnvöld nýja umsagnar aðila sko. Oftast náttúrulega fólk svolítið að skila inn umsögnum bara rétt fyrir frestin sko. En varandi það að svona ryðja burt þessum hindrunum í þetta gildir bæði náttúrulega orkumálun en líka bara náttúruverndina sko. En nú að því við vorum að tala vindorkuna nefndirðu það ekki sérstaklega að það væri þitt álit að einn af þessum vindorkukostum sem kendur í Garpsdal eða Garpsdalsfjall að hann ætti að fara í nýtingarflokk af því að það væri svo mikil samstaða íbúanum að þetta ætti að verða? Jú, ég setti af stað samráðsferli þann möguleika að Garpsdalur færi í nýtingarflokk og þar vildi ég senda bara mjög skýr skilaboð vegna þess að Hverjum ertu að senda skilaboð? Ég er að senda sveitarfélögum, virkjunaraðilum, almenningi skilaboð að vindorkukosti sé ekki teknir alvarlega nema það sé samstaða í nærsamfélaginu. Þarna hafði til dæmis viðkomandi sveitarfélag beinlínis kallað eftir þinglegri meðferð þennan kost. Ég hef ennþá setið á þessum 10 vindorkukostum frá verkefnisstjórn rammaáætlunar. Ég hef ekki lagt það fyrir Alþingi en ég taldi ástæðu til að fara þarna í sérstakt samráðsferli og spurði líka náttúrufræðistofnun tiltekin
atrið og svoleiðis, og með þessu erum við í rauninni að hámarka það samráð sem á sér stað. Þetta er ólíkt til dæmis því sem gerðist þegar til dæmis Blöndulundur og Búrfellslundur Vaðölduver fór í orkunýtingaflokk. Það var bara gert í rauninni á einhverjum 2 dögum í þinglegri meðferð án þess að spyrja kónginn prest, sko. Er þá að skilja þetta svo að Náttúruverndarstofnun hafi stutt því í þessum áformum? Hún tók ekki afstöðu beinlínis til. Ég hugsa minni nú að í umsögn hennar hafi komið fram svona sjónarmiðum að gæta varfærni þegar kemur að því að endanlegri röðun, að það þyrfti að afla meiri upplýsinga áður og núna hefur farið fram umhverfismat og svoleiðis og umhverfis og húsnæðis- og mannvirkjastofnun svona sett fram ákveðin sjónarmið sem eru kannski ekki beinlínis hlynt virkjuninni. Það er annar vindorkukostur þarna í Dölunum á Laxdalsheiði sem að í umhverfismati fyrir hann þá gekk Skipulagsstofnun rétt svo langt að segja að það væri ekki forsvaranlegt að veita framkvæmdarleyfi fyrir þessari framkvæmd. Og svo þegar maður horfir á landakortið, að því að það er nú aðalega verið að hugsa fuglana sem að búa í Breiðafirði og Hafvarnarstofninn sérstaklega, sem þetta er helsta búsvæði hans, að í beinni loftlínu þá eru 35 kilometrar frá Laxárdalsheiði yfir á Garpsdal. Þannig að maður skildi ætla með fyrirvara auðvitað að það gildi í rauninu það sama. Er ekki svolítið varhugavert fyrir ráðherrana að stíga svona inn í umdeilt ferli með þessum hætti? Ég held að væri varhugavert að skella þessu í nýtingaflokk án þess að spyrja kónginn prest, eða ef ég leiði þetta fyrir Alþingi og ef við myndum taka bindandi ákvörðun að heimila þessa virkjun án eðlilegs samráðs. Ég held að það væri mjög varhugavert, en þarna erum við í rauninni að hámarka samráð og það liggur ekki fyrir neinn ákvörðun það hvort þessi tiltekni kostur lendi í orkunýtingaflokki rammaáætlunar. Þessir 10, að því þú nefndir þessa 10 kosti sem að verkefnisstjórn rammaáætlunar hefði nefnt af þessum 43. Hvenær fáum við að vita hverjar þessar tillögur eru? Þessa 10 eða þessa 43? Þessa 10? Já. Það ætlum að byrja á að klára vindorku löggjöfina sem með á þingi, af því það er líka mælt fyrir ákveðin sjónarmið varðandi mat á vindorkukostum og hnykkt á því að grundvalla sjónarmið rammaáætlunar og til dæmis bara sjónarmið líffræðilega fjölbreytni sem við erum núna líka búin að binda með skýrari hætti inn í lögum rammaáætlun að þetta gildi. Það hefur líka verið talað með hvaða hætti kæmi gjald til landeiganda eða heimamanna í formi skattheimtu. Verður það teiknað upp í þessari löggjöf? Ekki í þessari löggjöf, nei. Er ekki dálítið erfitt að það skulle vera óafgreitt mál áður en það er lagt til áður en 10 kostir verða lagðir fram til nýtingar? 10 kostir til nýtingar? Já, eða hvað það er? Sko, við erum náttúrulega með mjög mikilvæga lagasetningavinnu í gangi sem lítur að fasteignaskatti frá orkumannvirkjum sem eru og það lagafrumvarp er sniðið sérstaklega að því að tryggja talsverða gjaldtöku af vindorku nýtingu sem er þá í ákveðnu hlutfalli við sýnileika áhrif og svo framvegis. Þannig jú, það væri æskilegt að klára það mál í beinu framhaldi núna af lagasetningunni vindorku innan rammaáætlunar og ég hugsa að við klárum þá vindorku frumvarpi núna á þessu þingi. Ég veit að innviðaráðherra kemur með frumvarpið gjaldtökuna næsta haust og ég gerir ráð fyrir að einhvern tímann á næsta löggjafarþingi leggjum við fram tillögur frá verkefnisstjórn rammaáætlunar vindorkukostuna. Finnst þér eignarhald uppruni orkufyrirtækjana sem hyggjast byggja þessi vindorku skipta einhverju máli? Ég spyr vegna þess að ef við lítum á vindinn sem auðlind sem er þá væntanlega, ég kannski veltaði fyrir mig hvort að við eigum vindinn og getum þannig litið á hann sem auðlind af því í ljósi þess að mörg þessara fyrirtæki sem eru sækist eftir að byggja vindorkuver eru í erlendri eigu. Já, sko ég er ekki svona eitthvað kategórist á mótið í að einkaaðilar framleiði orku á Íslandi. Ég held að sé mjög eftirsóknarvert
og bara sjálfsagt og mjög mikilvægt að að orkuframleiðsla sé svona í að mestu leyti í höndum opinberra fyrirtækja. Það hefur bara gefist mjög vel, tala nú ekki flutnings- og dreifikerfi sem er bara gríðarlega mikilvægt. En en nei, mér finnst mjög mikilvægt að til dæmis Landsvirkjun hafi farið á stað með fyrsta vindorkugarðinn. Það verður þá svona eins og sýnis. Já. Ég vil ekkert útiloka það að á svona afmörkuðum svæðum geti verið bara besta mála að einkaaðilar setji upp vindorkugarð ef það er gert á grundvelli skýra reglna og út frá leikreglum rammaáætlunar. Þú nefndir við erum að fara að tala um Landsvirkjun núna og orkuframleiðslu. Hvaða mat liggur á arðgreiðslum frá Landsvirkjun á næstu árum ef ráðist verður í Hvammsvirkjun sem náttúrulega er ennþá ekki út sem að vera gert. Kostnaður mat á henni komið vel yfir 100 milljarða. Hvað mun verða með arðgreiðslur þegar Landsvirkjun ræðst þetta mögulega verkefni í ríkissjóð? Ég er ekki með arðgreiðslu áætlun Landsvirkjunar fyrir frá mig sko. Nei, hefur það ekki verið, er það ekki inn í þessari greiningavinnu ykkar hvaða afleiðingar þetta hefur? Því nú spyr ég vegna þess að frá 2020 eftir sko mörg mögur ár, engar arðgreiðslur frá því að ríkið eignaðist Landsvirkjun á fullu 2007 en á síðustu 5 árum hefur Landsvirkjun greitt það bil 110 milljarða í ríkissjóð. Munu þessar arðgreiðslur stöðvast ef ráðast verður í Hvammsvirkjun? Nei, það held ég nú ekki sko. Það er dýrt að fjármagna 110 milljarða verkefni og það er ennþá dýrar núna heldur en þegar þessu plön vaksta umhverfið er þannig. Ég kannski veltaði fyrir mig Páll, þá getur kannski bara rætt þetta þessu teórist bara að því ástæðan fyrir að það voru ekki arðgreiðslur í ríkissjóð, þú nefndir það sjálfur áðan, að það voru ekki framkvæmdir. Það voru ekki arðgreiðslur frá Landsvirkjun í ríkissjóð frá Alcoa verkefninu. Fyrir þeim framkvæmdum var þær vaxtaberandi skuldir voru bærilegri, engar stórframkvæmdir. Það hefjast breytt arðgreiðslustefnu og byrjaði að greiða verulegan arð í ríkissjóð, stóru fyrirtæki. Nú spyr maður sko, ef á að fara að ráðast í svona dýrt verkefni eins og Hvammsvirkjun til hvers ef það þurrkar upp arðgreiðslur hefur þetta ekki verið, það hlýtur að reiknað út, ef það þurrkast upp arðgreiðslur einhvern x mörg ár fyrir virkjun sem er dýr, til hvers eru það að gera þetta? Viljum við ekki fá arð í ríkissjóð? Jú, þetta er náttúrulega fjárfesting til lengri tíma og þetta er ekki einu framkvæmdirnar sem Landsvirkjun stendur í, en það er náttúrulega að segja þetta nánast hvaða orku fjárfestingar sem að þurrkju upp sko. Nei, nú ég bara hugsa þetta, af hverju er kappsmálið að framleiða meira orku þegar við eigum arðbært fyrirtæki sem margir ætla að sé hægt að gera ennþá arðbærara einmitt með því að selja orkuna ekki á lágu verði til stóriðu. Og þetta er svolítið svona grundvallarmál hefði ég haldið þegar menn eru að reyna að reka líka ríkissjóð og fjármagna nýja Landspítala og fjölmörg verkefni sem eru ekki að verða ódýrara á næstu árum. Hvað þýðir þetta bara við rekstur ríkisins að þessar arðgreiðslur eða fara út? Þær ekki að fara út sko. Akkur segir það? Það voru ekki til staðar eftir síðasta stórverkefni Landsvirkjunar. Í 13 ár voru bara sum árin engar, önnur ár bara 1 milljarður á ári, eitthvað það svona þar. Það byrja fyrir alvöru þegar Landsvirkjun bara orðið verkefni í stöðugri rekstri, ekki í stöðugum framkvæmdum. Finnst þér þetta vera ósækjandi spurning? Nei, ég meina Þú skilur hvað er að fara, það ekki? Jú. Þetta er auðvitað bara þetta er náttúrulega einhver hagkvæmasti vatnsaflskostur. Það er ástæða fyrir því að það gefið út virkjunarleyfi og rökstutt sérstaklega umhverfis- og orkustofnun. En Hvammsvirkjun ekki að fara að þurrka upp arðgreiðslu getu Landsvirkjunar sko. En þess að það er í forröndinu að vita bara hversu greining Landsvirkjun í miklum framkvæmda ham núna, en það er líka með hliðsjón af því að við getum bara skoða til dæmis orkuspá Landsnets og umhverfis- og orkustofnunar. Þar sjáum við bara
að það er hætta á bara mjög krítískri stöðu í orkukerfinu eftir örfá ár. En það stafar líka af bara flutningstakmörkunum milli landshluta og svoleiðis og mest af þessari orku er náttúrulega nýtt hérna á suðvesturhorninu, sko. Þannig að heimilinu er ekki neitt hættu, skilu. Þetta er 5% af þeirri orku sem er framleidd og þetta er líka sérstakt mál, sko, með Hvammsvirkjun því að, sko, seinni árum hafa vatnsaflsvirkjanir frekar verið að, sko, fara niður en upp í okkar heimslönd á Norður-Ameríku og það eru löndin nánast hætt ég held þessu bara hætt í okkar heimslönd að reisa vatnsaflsvirkjanir þar sem, sko, líffræðileg fjölbreytni, sem við nefndum hann nokkuð sinnum, er hreinlega bara eyðilögð, fiskgengd, ferskast fiskar, stofnar, þeim er veitt þungt högg. Og er mér rétt hægt að kalla Hvammsvirkjun græna virkjun þegar þú eyðileggur raunur fiskistofna? Hvammsvirkjun er náttúrulega búin að vera í orkunýtingarflokki rammaáætlunar síðan 2015 og búin að vera í undirbúningi í 15-20 ár, sko. Það væri ekki gott fyrir fjárhag Landsvirkjunar. Við erum að hugsa þetta þannig, sko, að fara að hætta við Hvammsvirkjun núna á þessum tímapunkti, sko. Þú nefnir laxastofnana og þar höfum við nú einmitt gætt ákveðna varfærni, þess vegna fer til dæmis Urriðafoss í biðflokk frekar en nýtingaflokk, þrátt fyrir að verkefnisstjórn rammaáætlunar leggi til að Urriðafossvirkjun fari í nýtingu. Ég satt í héraðsdómi í morgun og hlustaði á vitnaleiðslur í máli sem snýr núna máli 2 að fella úr gildi virkjanleyfi fyrir Hvammsvirkjun og þar talaði Skúli Skúlason sem er einn af höfundum kaflans ferskast fiskana, laxfiskana í rammaáætlun sem er lögð til grundvallar fyrir Hvammsvirkjun og þessi kafli var skrifað 2013 og Skúli var að fyrirgefa mér, en efnislega, ef ég fyrir ekki alveg rétt með, en efnislega var þetta þannig að hann sagði allt sem við heldum meira að menna þá er gjörbreytt núna. Og hann sagði þessi kafli er bara, hann er ekki grundvöllur fyrir framkvæmdum eins og við heldum því þetta virkjunin með þessum hætti mun hafa slík áhrif á stofna laxfiska í Þjórsá. Þannig að það er alltaf fórnarkostnaður á virkjunum, það er alveg rétt. Já, þannig að það er þetta þannig að það er, sko, það er svona að spyrja maður sig, af hverju er þessi ákafi við Hvammsvirkjun? Því þetta var þetta er ekki mál þessara ríkisstjórnar, þessi virkjun. Af hverju er þessi ofboðslega ákafi að setja inn sérlög sem er ekki rétt, það er búið að stefna vegna þeirra. Af hverju er þessi ofboðslega ákafi þessar ríkisstjórnar að taka ýmis vandamál fyrir ríkisstjórnar og gera það sínum? Og nú erum við líka að tala leyfi fyrir sjókvíaeldi sem líklega hafa verið gefin út með röngum hætti og ég er pínu forvitin og það kannski snýr beint að því að við förum bara vindum okkur beint í það að það var, sko, eftirstofnun ESA sendi fyrirspurn til ykkar í umhverfisráðuneytinu og skættu svörum útgáfu leyfi sjókvíaeldi vegna tengsla við vatnatilskipunina. Núna er 57 dagar og mér sýnist að svörin hafa ekki verið send ennþá ESA. Er það rétt að svo sé? Jú, það er búið að senda. Hvenær fóru þau? Ég held að það verið í síðustu viku. Já, frábært, þá er spennandi að lesa þau. Það tók mjög langa tíma fram yfir. Já, enda var þetta mjög umfangsmikil beiðni, sko, og kallaði á talsverða gagnavinnslu hjá Umhverfis- og orkustofnun og líka ákveðið samtal milli ráðuneyta. Já, þetta er mjög upplýsandi því að við erum í náttúrulega miðri lagasetningu að þingið í sjókvíaeldismálin og þar sem þessi hluti er einn af stóru átakalínunum. Þannig að ég mun kannski bara spyrja af hverju þegar þið hafið séð hvernig hefur verið staðið málum og við sjókvíaeldis, af hverju er þessi ríkisstjórn ákveða að gera þetta vandamál að sínu? Þetta er vandamál. Akkur er alltaf að tala Hvammsvirkjun og þetta sem vandræðamál sem við erum að gera Nú er þetta ríkisstjórn að reyna að gera, við erum að reyna að koma einhverju skikki á sjókvíaeldi hérna á Íslandi eftir talsverða vandræðagang. Myndir ekki flokka Hvammsvirkjun vandræðamál þegar við verðum fellt ítrekkað í úrskurðarnefnd og í dómum? Myndir ekki, bara fáræðil, er það ekki vandræðalegt fyrir Landsvirkjun að vera ítrekkað? Já, bara vandræðalegt fyrir stjórnvöld. Mínu ráðuneyti hafi verið margbent á
ákveðna annmarka í lögum af fagstofnunum án þess að fyrir ráðherra hefur brugðist við sko. En þegar við erum þarna með kost í orkunýtingarflokki rammaáætlunar sem hefur verið unnið að í 20 ár og sem bara það er bara gríðarlega mikilvægt að fá þessa orku inn á kerfið fyrir ýmsa atvinnuuppbyggingu á suðvesturhorninu, þá gerum við það sem þarf að gera til þess að tryggja þessum kosti framgang. Þessar leyfisumsóknir hófust ekki fyrir 20 árum sko. Það leyfisferli hófst miklu síðar. Þetta fer í orkunýtingarflokk 2015 en það hefur svona verið unnið að þessum einum eða öðrum hætti mjög lengi. En aftur að sjókveldinu, ég fyrir ekki Páll að fæ aðeins að taka yfir þáttinn pínustund. Því þetta sko, telur þú að þessi leyfi og hvernig hefur staðið að útgáfu leyfa fyrir sjókveldi án að því sem við viljum menna í náttúruverndarhreyfingunni tilliti að vera tekið til laga stjórn vatnamála. Bersýnilega búið gloppa fram hjá lögum og varnir gegn mengun hafs og stranda. Telur þetta hafa verið í góðu gír, þú segir að koma að skikja á þetta, en finnst þér þessi löggjöf sem núna komin til umsagnin í atvarnund vera bæting umhverfinu? Sko, mér dettur ekki í hug að verja það hvernig haldið verið á stjórnsýslu sjókvíaeldismála á síðustu árum og ég held að skýrsla Ríkisendurskoðunar frá 2023 tali nú bara sínu máli og miður það bara svolítið þannig að sum þessara fyrirtækja hafa verið að gera hlutina með raskatinu sko, ásakið orðbræði. En við tölum sjókvíaeldisfrumvarp atvinnuvega ráðherra, þá ég er náttúrulega ekki lagareldis ráðherra en ég horfa á þetta frumvarp út frá bara þeim umhverfiskröfum sem þar eru settar og þá spyr ég sérstaklega og læt fara sérstaklega yfir það ber saman bara þessi núverandi lagaumgjörð og svo frumvarp ráðherra og þegar á heildina litið þá get ég ekki komist að annarri niðurstöðu heldur en þeirri að frumvarp atvinnuvegaráðherra núna feli í sér ákveðna framför þegar kemur að umhverfiskröfum. Það eru tvö atriði sem langar sérstaklega á svo hleypi Páll aftur í lagarfrumvarpinu sem ég nefnilega er algjörlega samferður og það líka bara í textanum að þau núlla út allt sem má mögulega líta til sem framfara. Annars vegar er ráðherra við útgáfu að færa útgáfu áhættumat erfðablöndunum til ráðherra frá Hafró. Hafró verður ráðgefandi stofnun og verður stjórnsýslulegt hlutverk ráðherra að gefa út áhættumat erfðablöndunar. Og inn í þennan texta er allt í einu komin svo hugmynd að ráðherra megi horfa til samfélagslegra þátta, fjárhagslegra þátta og sveiflujöfnunar við útgáfu áhættumati. Með öðrum orðum til annarra þátta heldur áhættumati snýr velferð villtra nytjastofna. Þarna er hugmynd sem kemur augsýnilega úr fiskveiðistjórnarkerfinu. Það sem ráðherra getur gefið út stærri kvóta í uppsjávarfiski eða þorski. Eftir ákveðið tíma þess að við bara fórum framorgu einnig og mikið, hún þurfa að gefa þessum stofnum frí til að jafna sig. Þetta gerist ekki ef ráðherra fer ekki eftir ráðgjöf Hafró. Ef skaðinn er orðinn þannig að þú að draga úr magni sjókvíaeldisfisk, ráðherra segir nú þurfum við sveiflujöfnun fyrir sjókvíaeldisfyrirtækin að halda áfram þessu óbreytta magni, þá sitjum við með óafturkrafan skaða villtum laxastofnum. Þetta er eitt atriði sem er óboðslega hættulegt í þessu frumvarpi og ég trúi ekki að athugunarnefnd muni laga og reyndar bara því sem eru í ríkisstjórn, takið í heimilin þarna. Og hitt er að ráðherra er að setja hann inn skyldu á landeigendur að taka þátt í virkum mótvægisaðgerðum, ekki taka þátt heldur að þeir hafi ekkert það að segja verði virkar mótvægisaðgerðir þeirra á. Að Hafró megi senda verktaka á sjókvíaeldisfyrirtækjanna til að hreinsa árnar eða verður sleppist í kafarbúningum. Þannig að þetta er sett inn, það er svona gloppur sem eru fram hjá öllu hinnu. Og við vitum alveg hvernig kerfið virkar. Finnst þið þetta vera svona
Hefur þetta verið rætt í ykkar röðum að þarna sé mögulega hafi ráðherrann farið fram úr sér eða sérfræðingur hennar vegum hafi mögulega farið fram úr sér? Sko þetta seinna atriði, ég er ekkert endilega sammála því að það sé slæmt að það sé inni þessi skylda landeigenda til að þola það þá í þá vöktunar og mótvægisaðgerða í þá sjókvíaeldisins. Er ekki þá neitt annarra, sko? Það er væntanlega líka þeirra hagsmunir sem veiðiréttarhafar að lágmarka skaðan af slysasleipingum. Nei, þeir eru ekki lágmarka skað, þetta er bara neyðarbjörgun. Þetta er ekki þá landeiganda, sko. Og þetta er þá eitthvað sem þyrfti að beita mjög mikilli varfærni og bara í algjörum undantekningar. En þetta er þá fyrirtækjanna, við verðum að það er alveg á hreinu. Þetta er ekki þá landeiganda. Nei, en ég meina það er auðvitað hagsmunir veiðiréttarhafa að það verði ekki að lágmarka skaðan af slysasleppingum í ánum þeirra og lágmarka erfðablöndunina þar. Ekki sammála því? Jú, en við skulum förum ekki lengra með þetta, en ég er að segja þetta er sett, þessi kvöð er sett á hvort sem þannig að bara í lagatext myndi segja þetta er það svona skaðaminnkunar lagatext þyrfti bara þyrfti að vera með samþykki og í samvinnu við þá sem það ekki árnar best, sko. Ef textanum eru breytt í þá vegu að þá verður þetta ekki lengur virk móta þess að gerð. Heldur bara viðurkenning á þessari skyldu. Þetta er mjög mikilvægur núans í lögunum. En nóg það, þetta var Páll fann ákýrast þarna á nyrðri kantinum. Nei, þetta er allt í góðu lagi vegna þess að eins og var sagt hér einhvern tíma fyrir þættinu, það streymir allt flæðir bara. Það var við höfum minnst á ýmsa hluti sem að heyra undir þitt ráðandi. Eitt af því fáa sem er nefnt og tengist beinlínis náttúruvernd í áður nefndri stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar fjallaður ósnert víðerni og boðuð reglugerðum fyrsta skrefið er kortlagning, ekki satt? Jú. Og það er komið í samráð. Já, það er núna bara í fyrsta skipti beðið eftir þessu mjög lengi og þetta er mjög mikilvægt verkfæri. Það er eiginlega grundvöllurinn. Þetta er bara grundvöllurinn á öllu, þannig að það er ágætis umsögn frá Þorvarði Árnasyni um að þetta sé bara ef reglugerðin verið kláruð í þessari mynd þá sé það bara mjög stórt skref í náttúruvernd og þetta er þá verkfæri sem er þetta beita í ramma og allum talandum þessa vindorkukosti og það er nú sérstaklega þetta tengist því, sko, þannig að þetta er bara, ég held að þetta verði algjört grundvallatæki í stefnumótun í náttúruverndarmálum, sko. Og það semst bara til að útskýra það fyrir hlustendum og áhorfendum að þá snýst þetta að gera kort af ósnertum víðernum á Íslandi. En þegar maður les umsagnirnar í samráðsgáttinni þá kemst maður ekki hjá því að sjá mjög harðorða gagnrýni á þessi áform. Það sem mér sýnist aðalega gagnrýni snúast um það að yfirvöld ætli sér að ganga fram hjá þeirri vinnu sem að áður hefur verið unnin á þessu sviði og svona hunsa í rauninni þá þær viðmiðanir sem þar eru notaðar. Finnst þér þetta sanngjörn gagnrýni? Ég veit ekki til hvaða gagnrýni þú ert að vísa hana. Það var að frumkvæði nokkurra félagssamtaka þá kom hingað til lands fyrir fáum árum maður sem heitir Steve Carver sem er helsti sérfræðingur á þessu sviði svona í okkar heimshluta og hann gerði 2 kort fyrir náttúruverndarsamtökin, annars vegar af hálendi Íslands og hins vegar af Hornströndum. Og mér sýnist að inntakið í gagnrýninni í samráðsgáttinni snúist um það að það standi til að víkja verulega frá þeim viðmiðunum sem hann notaði, sem að við skulum ætla séu svona viðurkennd. En þú er ekki settið inn í þetta? Ekki þessa tildurinn umsögn, nei. Þannig að það er gert ráð fyrir að vinna við þessa kortagerð hefjist bara leið og reglugerðin samkvæmt. Já. Sem er það á fyrirsjáanlegt á þessu ári eða? Já, við viljum auðvitað bara klára þetta sem fyrst, en við þurfum líka að gera þetta vel og það mann gera ráð fyrir að það séu þarna umsagnir sem kalli á einhver viðbrögð og einhverja breytingar, það er nú bara alltaf þannig, en þetta er svona svolítið, sko, það er þannig í umræðunni að deilur einhverja tiltekna virkjunarkosti og svoleiðis fá alltaf meiri athygli heldur en til dæmis það þegar við kynnum reglugerðum opið víðerni eða stefnum líffræðilega fjölbreytni eða förum í átak í endurheimt votlendis.
Þannig það, en það bara... Já, því hún nefndir endurheimt votlendis á ríkisjörðum. Já. Og gröftur hæfist í sumar, sagðir í Silfrinu daginn. Já. Hvað, getur þú nefnt einhverja tölur, lengd skurða í kílómetrum eða... Já, við nú liggur fyrir framkvæmda áætlun frá Landi og skógi og framkvæmdasýslunni ríkisegnir. Hún gerir ráð fyrir 600 hekturum núna á þessu ári og til næsta samtals. Okay. Og á ríkisjörðum? Já. Er þetta dreift allt land eða er þetta á einhverjum tilteknum svæðum? Þetta er mikið til á Suðurlandi núna, byrjum þar. Þetta er gríðarlega spennandi verkefni náttúrulega sem þetta er loftslagsmál, þetta er náttúruverndarmál, þetta er líka aðlögunarmál. Við erum að aðlaga betur vistkerfin okkar að loftslagsbreytingum, þannig að við erum að hagga í ansi mörg box með þessu og þetta er eitthvað sem hefur ríkt talsverð kyrrstaða í lengi, endurheimt votlendis. Þannig að þetta er mjög spennandi. Hver er skoðunin á hálendis þjóðgarði sem hefur núna verið svona hjartansmál margra í langa tíma? Ertu stuðningsmaður þeirra hugmynda að vera fundið út hvernig getum komið á samfelldum þjóðgarði á hálendinu? Já, ég held að svona til lengri tíma væri það skynsamlegt en það er ekki verkefni sem var samið sérstaklega við myndun ríkisstjórnarinnar. Var það bara persónulegur svona á skoðun þín og já, persónuleg skoðun mín að það væri eftirsóknarvert sko. Það þarf þó að gera það með þeim hætti að það verði samstaða það sko. Ég er vissum að við getum náð ákveðnum árangri á þessu kjörtímabili þegar kemur að því að fjölga þjóðgörðum á Íslandi og hvort það verði endilega á miðhálendinu. Já, íslenskur vinnumarkað telur kringum 217-20.000 störf, af þeim eru langstærsti atvinnugreinin eru ferðaþjónustan með 30.000 störf á jafnaði á mánuði. Hvernig við nýtum hálendið og þessar sameiginlegu auðlind okkar er fjarri lagi að fara að hugsa þetta bara eins og 200 mílurnar sjóin við séum ekki bara með einhver leyti hálfgerða rányrkju í gangi þessum eru fólk á alls kyns faratækjum að spóla upp jafnvel hálendið og selja ferðir og ekki skilja neitt eftir sig og bara raun og vera að taka út verðmæti út á auðlindir okkar. Er þetta eitthvað sem þið er að velta fyrir ykkur í þínu ráðuneyti? Já, ég held að þetta sé svolítið góð framsetning sko, því ég held að ferðaþjónustan á mörgu leyti standi á samskonar tímamótum núna og sjávarútvegurinn stóð á bara kringum 1990 sko, 1980 eitthvað. Það hefði verið gengið mjög freklega á þessi náttúrugæði og til þess að hámarka verðmætin þarf að setja hlutunum svolítið meiri skorður og venda, hámarka verðmæti og venda. Já, akkurat. Já, og það fer nú saman aldrei sko. Það er oftið það besta leiðin til fénýtingar sko, að vernda. Og væri það þá einhver svipuð aðferðafræði og eins og nú stutt í orð eins og kvótakerfi og sérðu, er hægt að koma svipaðri aðferðafræði inn í ferðaþjónustuna eins og sjávarútveginn það er að segja úthluta gæðum byggt á veiðireynslu eða eitthvað þess að sko. Nú er náttúrulega vinna í gangi hjá ferðamálaráðherra sem lítur að svona ákveðinni auðlindagjalda hugsun gagnvart ferðaþjónustunni sem snýst á að einmitt láta ferðamenn greiða með sanngjarnari hætti og að hluti af því sé þá nýtur renna ekki bara beint í ríkissjóð heldur líka til viðhalds á innviðum ferðamannastaða og svo framvegis sko. Þannig að þetta er kannski ekkit ósvipuð hugsun sko. Þetta var smá gildir að fara að úthluta gjafakvóta hana, þetta var smá gildir á Páli. Ég held að nú verður sér ekki að fara alltaf þá leið, en við erum mjög áhersamur vendarhlutum. En við sporin hræða. Já. Þau gera það nefnilega. Sannarlega. En hitt gengur ekki, vitum við bara að vera með óheifta ásókn. Það sem er áhugavert að horfa á þessa þróun í ferðaþjónustunni og þar er auðvitað náttúran í rauninni sko, neðst í forgangsröðinni að við höfum hort á það hvernig sko, gjaldtökusvæði spretta upp út all land.
mér skilst að einhver talnaglöggur ferðaþjónustu aðili hafi reiknað þó út að ef hann færi frá Reykjavík til Hornafjarðar og stoppaði á öllum stöðum þar sem væri tekið gjald, þá væri það einhver 50.000 krónur og ég tek ekki ábyrgð á þessum útreikningum, sko. En ég hef sjálfur komið á marga þessi staði og þekki það ágætlega og einn frægasti áfangastaður á Austurlandi til dæmis heitir Stuðlagil, sem við slógu í gegn fyrir nokkrum árum og nú vilja allir koma þangað. Þar hafa landeigendur sett upp gjaldtöku sem að væntanlega skilar þeim heilmiklum tekjum. Samt fá þeir tugi milljóna úr framkvæmdasjóði ferðaþjónustunnar til uppbyggingar og innviðum. Fer hljóð og mynd alveg saman þarna? Nei. Hvernig er hægt að laga þetta? Sko ferðamálaráðherra með ákveðna vinnu í gangi sem lítur að því að samræma þessa gjaldtöku og taka þá fyrir líka svona of gjaldtöku einkaaðila að við tökum meira utanum þetta sem eina heild og að ríkið taki ábyrgð á þessu. En lendir það þá ríkinu að borga skaðabætur fyrir stöðumælana? Ég er bara að reyna að sjá fyrir mér hvernig þetta verður leyst. Það augljóslega gengur ekki að landeigendur á einstökum stöðum sæki einvörðungu tekjur í vasaferðamannana en skili þeim ekki tilbaka í uppbyggingu og ætlast til þess, eins og dæmi frá Stuðlagili sannar, að þeir ætlast til þess að það komi úr sameiginlegu sjóði okkar. Já, þetta ekki undir það. Við þurfum að hætta þessu. En það nefnilega, það er fleira sem við þurfum að hætta við, nú þurfum við eiginlega að fella þetta tal, því að tíminn líður, allt streymir. Já. Og ég held að við bara þökkum ráðherra fyrir að sitja hérna með okkur við þetta græna borð sem er reyndar rautt, þó það sjáist ekki mynd. Við hlustendur vil ég aðeins segja þetta, við komum aftur. Það verður aftur grænt borð vel skipað hér í næstu viku og svo framvegis, meðan að við teljum með réttu á okkar áliti að þetta sé í rauninni eini vettvangurinn í íslensku fjölmiðlum þar sem þessi málaflokkar eru til umræðu. Það er svona mjög gaman að fá ráðherrann og takk fyrir bara fjörlegt og gott spjall. Já, takk sömuleiðis. Gaman að koma. Takk fyrir.